الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báfi sinti sai baade ziíne Arkan zominoré cúri no de, Ruáingga koumoré cúri diyóre tará nuaiyé. Fura Ruáingga zatire, Ruáingga koumor nojuwan ókkolore dawot diyé, onorá aiyó Mog bagir loiyóre mukabela gorí, Mog bagiye añárar koumoré beca beci, añárar maa boin ókkolore, añárar baf báin ókkolore beca beci zulum ókkol gorér. Toi iínor bodola loibálla, añárar zomin añára azad goríbálla aiyó báiyain ókkol, Mogor aibá de háñsa, ar usur dóil, dúka diyóre koumoré zaibálla ódde óile tuáñra nuaiccó. Ze manúic gúne Allar waste ham gorér, ze manúic gúne Arkanor zominor hókolla ham gorér, ze manúic gúne Arkanor zominor Allah azadilla ham gorér, ze manúic gúne maa boinainore cúri diyóre dái nuaiyé, sáat diya foredde taráre. Saájjo modot goró, zibá Arkanor zominor mazé hókor jamaat ar salikin ham gorér, taráre modot goró, jane dile male. Añáráttu Arkanor zominor azadi lagedde óile báiyain, ziíne azadilla tiyar óiye, azadilla ham gorér, Arkanor zominoré cúri di nuaiyé, ar usur hoódde hítara asté gorí Mogoré di tará aigiyói militerire fuain ókkol beca beci dóri dóri diyé de asé. Mondur mazé asté gorí zaga loiyóre, miliyóre militerittu cúru samana loibálla buli Mog bagilloi larái goijjúm buli hoiyé. Uggúa na Mog bagire maijjé de asé, na uggúa Mog bagilloi fait goijjé de asé. Acá gorí onorá eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.